Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, se bainhira joven sira kontinua halo provokasaun ba malu hodi kria instabilidade iha rai-laran, maka investór sira susar atu halo investimentu iha Timor-Leste. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, kuarta ne'e. Ha'u hanoin joven sira tenke sensitivu liu, tanba sira mak ezije kampu de traballu. Se ita la iha estabilidade iha rai-laran, sé mak atu mai investe ita-nia rai? Klaru katak ho provokasaun sira-ne'e impede ou halo ema la fiar ita para mai halo investimentu ita-nia rai. Prezidente Parlamentu Nasionál ne'e hateten, se bainhira loron-kalan kontinua provoka malu, asaltu malu iha fatin-fatin, sei impede ema mai halo investimentu. Kona-ba atu halo diskusaun ba orsamentu retifikativu iha prosesu audiénsia, espera katak próxima semana bele tama ona ba debate. Emerenciana Pinto, STL News.